Mose. Mose i ngā kalaia se vai awa wa sa lava le menge. Sa fufusa i fala mamafa i whakau pa ia. Ia wakasi whafukinga o leanga o Seufaalogo o le awhai maus kaulangu. Wa umawhanga i le koa, ai o ke vai le kasi ai afe. O lau le kolonga umu loa pe o ke kaia ka whaikoa a wawhainka pa ia Samoa. Pa ia kai au ma le aso o mapu e whaki e sa pe upu ia kangalo mamanga ma kangalo sa. Ai o ke mangkua whai upu le aku sasae. Wa paula kai samsama ngan wala sia kai whala. Wa mangoko le va omala e a e va wao. Le langi mama ma le soifu maua ngaka na ngako la fiu mai pa yo aina. Malu fo ngaka la luma le sumai le sunga le whawhenganga ia kaseli ma le whakua ia mai. Le liu mai ngai kua le malu le sumai le sunga le fumai ia mosi. Le fo el ka iaku le mamalu le Ekalesia. Le fo e mamalu le kalkua. Ala manga kofinga mkausana. Awala ko faiva awala fisa mkako sifainga ngikaya. Ogo mangkua le fkalenga ngai malakele fapea. Wa ia le sami, wa ia le laulele. Wa ia lunga, wa ia lo. Wa ia fale, wa ia fafu. Wa ia kai, wa ia uka. Lako le ea, molo lako le kai, molo ko le fufumai, molo lako le ea. Fafkai le kua. Le wakako silfai manguia nge kaiau le aio le Ekalesia. Langi mama ma le soifu mau. Kalofa, sumai makala mai au pa iyo aina. O maka o masiasi. O ma wale maua ava mo avo ipu. Asi ava kaiki. Asi ava le kua. Le an kaiau mai ai le sunga fumai. Asi ava kupe fo ka penga fo ngai Ekalesia. Au ke fa malulu aku. Wale ola se ava. Ele ngai mua fare kampangia kua fare TV. Ia ngonga la ia le ava ka tu kaya. Alvi inga la vai le kua i mea piko lunga. Ia sa kako kua vaus ese o fufui fakasi. Longa lofo melonga ngalele. Vai lava awalan sa ngia ni pae. Ya ka kong ka afilo ia makui mal mangau mal ma fa la bia. A fa afkai le kua longa lofo melonga ngalele. Pui mar ki ai lo ko soifua mo lo ko wola. A ko malanga mai lunga mai le fia. Ma vasa fia. Awa le kua ia melonga fingalo. O le maa kongi whako o le mua le kia. O le kāle ngaia o le kau fo i le velo o le mangoa. Ia ngonga la ia le viingo le kua. Samoa. A maka mai lava i saua se pa ia le whāsawa ia. Pa ia Samoa o poko. O ka oko au se alao. A maka mai la au ngā makasi. Sufa koi flainga ko mo opul mo sa. Ia foi falenga fulu le afio ma pu flainga ka mo ko. Ia fo ia ko mo pu le inga kai mo va fo. Ele foi kai foi ka winga le ko mo ma kai au ka le. Fa klo ka o mo le ko. Ma kai au fa ka le. Le o ka ku kai ai le ma pe lua mo le ma klai. Ange yaso mo fa mo moe. Fa fkaya ku pa yo ainga. Se ko fa ma se fa kanga. Leo ma fu le yaso. Leo ko vai lo ko lupe fa lele. Kamang kal sia. Awal fi au ngal wenga le ku ko kalimai. Fa malo fa fkai pa yo ainga. Ku sa foi ma se fa kala laku kalisia. Ia leo fa kingo nge yasul fa moe. Fa kai fa malo. Ia, ka ngalo fa le kua nge yasul. Wa fu fuanga fu fuinga mo yeso.
ia lofo le kua whakaumu. Whamanguia me uma kako kwhaia. Afe whangai aso, kala whina i mpuamu fua, ia ngalei mele kua. Ai whamangianga, lau sunga whakangainga, ka sele mamalaya. Manguia le kua ia ke olua. Maua perso fua malu sukingo, whasisiri le olilo le nanga. Whaalangolango i le kua i mea uma. Awala ngalwenga pen kofi wa ngai olua kongo ngai Ekalesia. Whamanguia whoi le kua ngai mua kako malu. Ka imai whakoa pese pa iyo ainga. E iai langa le leio le kua ia ke ko uma. Whamanguia whoi suaku le sugal whai angei. Meise le mamalu ngai Ekalesia. Ia la mako marolo. Saus kaimi. Yung kako kapaipu lea kusa whoi ni kaya ma kako aso. Ya, semako kala nga, wia le.